Horas ito. Horas lae. Bah, halak inang bao. Songon na marpungu-pungu hamu dison. Na adong do sihataan? Horas ma tutu lae. Paundul hamu ma jo. I ma da ito, na taringot do hami mengenai pilkada Humbang Hasundutan on. Ndang terasa nunga lam jonok hape tanggal 9 Desember. I ma pemilihan bupati di kabupatenta on. Bah, loja ma hita disi. Pola ma pingkiran i. Ba molo dilean calon i hepeng, ba pinillit. Molo ndang adong mangalean, ba unang ma millit iba manang golput. Bah, ai aha do emang bao? Unang ma nian songon i. Selaku masyarakat, bertanggung jawab do hita tu kabupatenta on. I ma laho mamillit bupati na benar-benar serius laho paturehon kabupatenta on. Pas do ito na nidok ni endenta on. Berengonta do tu jolo. Unang ala ni hepeng manang ala ni pandelean gabe golput hita. Ingkon dohot do hita masyarakat mensukseskan pilkada di hutanta on. Pas do i lae, tu aha jaloonta hepeng na so sadia i? Hape gabe sengsara 5 taon tu jolo. Mau dikemanakan Humbang Hasundutan ini? Salah-salah pilih, hancur. I do nian lae, inang bao. Na sipiningkiran do. Ala na bingung dope iba ise naeng sipilliton di antara lima pasangan calon bupati dohot wakil bupati ni hutanta on. Boasa pola bingung lae? Na jelas, tapillit ma antong calon bupati na pro rakyat. Jala na taanggap mampu boi paturehon Humbang Hasundutan on. Jala calon na boi memperjuangkon kemajuan Humbahas tu ari na naeng ro. Boi do tanilai calon i marhite visi misina. Ba tapillit ma na taanggap mampu sesuai dohot ias ni rohanta. Pas do i amang bao, alana ingkon bupati na boi mampu jala na manarihon masyarakat do sipillitonta. O i do ate, i ma da. Molo menurut au nian na cocok, holan calon nomor urut. Eits, so jo ito. Unang pola paboa pilihanmuna i ito. Manang ise pe na di rohami, ingot, pilkada langsung, umum, bebas rahasia. Olo ito bah, tuani ma roha tuson. Mauliate ma bah, gabe binoto ise sipilliton. I ma da, alai na paling penting, unang lupa ro lae tu TPS tanggal 9 Desember 2015. Jala pillit ma sian ias ni roha, unang ala ni hepeng. Olo laengku, mauliate ma di hamu. Permisi ma jo ate ito, inang bao. Olo amang bao. Agi amang bao, ai mahua amang bao. Naeng etang ma amang bao. Gabe ito amang bao na.